Ay, galing lang. Para kang naglalakad. Mahirap para magsukat. Okay, as a preliminary game, we would like to acknowledge the presence of the Schools Division Superintendent of the City Division of Alaminos, Dr. Domingo Sison. Sir, magandang hapon po. Away to the Number 13 or number 15. 2 points for number 20. Foul. Committed by number 13. Substitution. Rebound. Lunes personal foul, number 14. Second quarter. Foul committed by number 20, Martin Foul. Foul by number 10, pushing foul. Okay, first personal foul. Kainin mo kami. 2 points for Balud. 2 points for number 6. 2 points. Foul. Committed by number 13. Illegal use of hand. Basket, number 5. Number Basket. Number 10. Number 10. Foul by number 10. Basket. Foul after. Minutes, minutes. Please stand po. Foul by number 9. Number 9. Substitution. Number 5, 2 points. 2 points for number 15. Time out. Yeah. Number 23, 2 points. Send off. Wow, substitution. Ay, wala. Pito lang ang ibig natin. Wala ka na tayo dun eh. Bilyar. Wala rin. Wala na tayo first game. 10 seconds to shoot. 2 points by number 10. Substitution. Number 15 for number 6 and 15. 2 points for number 15. Number 19, two balls. Number 6, two balls. Basket contest and foul, play, foul play. 5, number 5, pushing. Substitution time. Foul. By number 20, blocking foul. Penalty, penalty, penalty. Remaining time, 46 seconds. Number 10, pushing foul. The first personal foul. 10 seconds. 5 seconds. Score, 36-35. A 1 point lead for Team Ilocos Norte. Warning on number 6. Second motion. 2 points. Substitution. Foul by number 6, Palma. Foul by number 6, blocking foul. Number 6, that's your second personal foul. Number 23. Substitution. Substitution time. Foul committed by number 13, pushing foul. Penalty. Wala ka, sir. Wala ka. Wala kang penalty, sir. Wala ka. Number 14. Vamos, Norte ball. Number 6. Signal for number 8. 41 seconds. 3 seconds. Next game, San Carlos City versus La Union. Number 18, pushing foul. Number 7. Foul by Enrique. Blocking foul. Number 8, that's your 10th personal foul. Number 6. Substitution now. Foul committed by number 10. Blocking foul. Number 10, that's his second personal foul. Two points for number 8. Sportsmanlike foul for number 15. 30 seconds to shoot. Signals for number 7. Timeout. 29 seconds. Number 7. Signals for number 10. Substitution. Foul committed by number 5, pushing foul. Foul by number 15, pushing foul. Foul committed by number 10, illegal use of hand. Number 10, that's your third personal foul. 6 p.m., Laguion versus San Carlos City. Please stay tuned. 2 points for number 2. 2 points for number 20. Foul by number 20. Black foul. Foul by number 4. Substitution. Ay, ano? Number 13 for number 4. Substitution. Hello. Ha? One. Oh, right, number Atoy? 19. Pwede na alas 7 sa ito na yaya. Okay. Ha? Mawatan. Ito, ito yung video natin, ah. Second from number 15, 15 seconds. Two points by number 15. 30 seconds.